Tá trí chlárama agam seo. Seo é chlárama Scoile ina mí na hamantaí le feiceáil ar híomh na lámha clé agus na hábhar sa lár. Tá dara cheann, seo é ceann gur scédal telefíse. Aríist bí na hamantaí le feiceáil ar híomh na lámha clé ach taonn sé rúnaí beag níos mionnaisteach na hamantaí. Bíonn Cúig agus denóméid le feiceáil ar gceann seo. Agus seo é ceann den tréin. Aríist tá sé sin scríofa an-bheag agus bíonn sé síos go dtí na núméidí istis sa chlárama seo. Nis tá muide chun cúpla ceiste chráirí bunaithe ar chláracha ama agus tá mé gur go nine sib an ríomhreacht idir chligean más féidir leat agus ceanna le scríomhmuid súsáid, réitomid 5 agus féicimid an stráteisí bhuiin leis. So in ché ceann a thuirméid chuoibh ná. Bunaithe tá sé bunaithe ar thioppa. Tá an siopa seo oscailte ó leabhar a hocht ar maidin go dtí 6 tráthnúna. Ó leabhar a hocht ar maidin go dtí 6 tráthnúna caithemuid de fáil amach cén ad a bhíonn siopa oscailte. So tá misc an ceann seo dhéanana roiimse, chun taispáint cén sort muointe a bhíonn amsa i mo chligean, na stráteisí bhíon agam. Buin tríd as tú hain, beidir go stráteisí difriúla áta sin tá agus a gríochnímuid leis an freigra céanna. So leabhar hocht go dtí na ní, sin láthúr a chlig. ó na ní go dtí na 2 sin 3 uair a chlig. Scruime dácheann sin na chéile, 3 uair agus láthúir sin 3 go láthúir. Ó na 2 an sin go dtí na 6 sin 6 uair a chlig. So an 6 uair a chlig agus an 3 go láthúir sin 9 go láthúir ar fad. Uair sib sin freigra sin? Gma sib. Inis tá mé chun 5 a réiteach. Sa cheann seo beidh 5 scríofa bunaithe ar chlár ama. Sa cheann seo tá sé bunaithe ar lá Scoile agus tá orann an ceiste léamh ar a laghad 2 uair. Tá sé sin tábhachtach go dros go bhfuil tú cínte go bhfuil na sonraí ar fad agat atá teastáil chun an aibh a réiteach. Tosín an lá Scoile ag an níochlog ar maidin agus críochnaíonn sé ag fethe chuna cethir san ír nóin. Céhéad ama a chahan na páistí ar Scoil. Na go handú léchtú sin a ríist, ní mis sin íanamh mar gohfuil ar an bogar agus an ríomhreacht a heispántíomh. So tosíonn sé ag an níochlog ar maidin. Críochnaíonn sé ag fethe chuna cethir. Níl na hamantaí seo ag chaint san na chéiles. Tá an ceann seo ríomh nóin, tá an ceann seo san ír nóin. Mar sin tá mé chun an tám seo fethe chuna cethir a athrú isteach clog fethe cethir uair. Tá sin éasca chur mé 2 leis an 3 sin 15. 15 cearacha. Ná an ceist ná céhéad ama a chahan na páistí ar Scoil, sa chahan an difríocht idir an 2 am sin a oibrú amach. Tá mé chun taispáint díomh conas é sin íanamh. Ar mo chlárbáin, tá mé chun uair agus núméid a scríomh. Tá sé sin tábhachtach mar nar bhíonn tú den a ríomhreacht le uair agus núméid, bíonn sé cinál difriúil ó go ná ríomhreacht. Nis, 15 cearacha agus tá mé chun 9 nuaire a bhaint as sin. Tá mé chun luide a dhéine, mar tá mé fáil an difríocht atara. Tásóid leis na núméidí, náid ban na náid sin na náid, cethir ban na náid sin na cethir, 5 ban na ní, ní mé anna sin dhéine, ní mé an ní a bhaint á 5, so duine mé an tá anam nú sin náid. 15 ban a ní sin 6, agus náid ban na náid sin náid. So tá mé fácaí le 6 uair cearacha núméid. Nis, bhfuil mé ré? Ní mé ré fós, mar caithe mé go ar ascaíonn ceiste agus duine cínta bhfuil mé ag freigart an ceiste. Céhéad ama a chahan na páistí ar Scoil. Ní le cuid amháin don cheist sin, tá freigra amháin agam agus tá muid ré leis. Mar sin, fuair 6 uair cearacha núméid, tásúlm go bhfuair sib féin an freigra céanna. So sa cheacht seo, déachmar ar chláracha ama agus na cineálacha chláracha ama difriúla a bhíonnán, agus réitíar mar 5 scríofa. So an rud tábhachtach faoi sin agus léthe tú an ceist ar a laghad 2 uair agus nuair tá an ríomhreacht déanta gur mreanóid tú siar ar reagar tú an ceist. Tá sin an tábhachtach.